mangalap itinasawa po nga ili sir na imbang nga rabiim live tayo iti Bombo Radyo sir ni Bombo Janice Madam ba na ito Ay kasabi kanya yung ma'am ken digiti dumdumig iti Bombo Radyo Lawag ma'am. Imbang nga rabi ti amin. Yes, sir. So, sir, amon ni man na nung kasano ta napasamak iti dati mangalap o kasano iti panakalmos na, sir? When ma'am iti oras iti alas 2 ti malem iti kalman ket iti biktima tayo ket ti malaw iti balayda tapno mapanagkalap iti karayan nga sakop ti barangay Gabutsor iti ilite nga badok. Ngem idi rumabiin gaputahan da mapasangpet iti biktima ket dito nga rod nga napan nagsawar iti kakabagyan na iti nasawang karayan. Ket dito nga na-discover da iti biktima nga naka nalmesen iti nasawang karayan nga nakapakleb. So nga digiti na nagresponde ma'am sa intareda nga insigida iti balay pagagasan ngem gasang-gasat dead on arrival ma'am. Okay. Base ti biyang ti Dr. Sir, manong nga oras na tayo hindi maduktalan da or makita da nga nakapaklubon iti karayan? As per deti ma'am kita handamit tayo na ibaga ma'am no manong oras sakbay iti panakadiscover ma'am iti bangkay. Okay, sir. Base iti investigasyon niyo, sir, kasanungan nalmas dati biktima? Deti biktima tayo ma'am ket nagsagaba iti mild stroke iti nabiping nga panawen ma'am. So siguro iti puon ken gapo nga nakalmesan deti nga biktima ma'am. Okay. So, haamot nga dati slang nakunog kuma, DJ napananang, so iti kalmusan na, sir, kasi usually no kakot, daragitay ma-diskarkulo, ka DJ papananda pagtapugan, nga pagkalapan, apo Alonzo, sir. Handmet ma'am kasi base ka dito investigasyon tayo ket ti kaadalim lang dito nakadiscover iti biktima ma'am ket approximately 1.5 meters lang ma'am. Narabaw lang. So, sir, mabalin maamuan, ti pakabigbigan na dati biktima? When ma'am, so ni Edwin Rabor, i-ebenghalista, agtawin iti inem Apollo ket tallo ma'am, nga na-admit lang iti nasa unga lugar, iti Gabutsor, Badog, Ilocos Norte ma'am. Okay, sir. Sir, base ti pamilya, no, daman nagitiyapan ng kisarsarita yung kadakwada. Idi, dati panagsagaba na ti stroke ba yun, sir? So, dati kadi, kalpasan dati kita masansan na tang mapanagkalkalap or kareto laang manon, sir? Dati biktima tayo ma'am, ket talaga kay JT papanan ng pagkalkalapan ma'am. Masansan niya mapandig, ito yung kalkalap ma'am. Okay, sir. Okay, sir, nakadati pamalagip mo karigiti amin nga ka lugaran tayo di tayo iliti padok tapno ano naman pasamak pa iti kasoyor haan nga maulit alang iti karayan no di kati pati iti bye-bye sir nang runa no adari kita panagpigsa iti daluyon, sir. When ma'am palagipan da kay manen nga kakailyap niya taga Badok ganan natin ang kanayon no kasi nga daw papalantayon ang nangruna no intake kalap ken palagipan ta kayo nga dalat ta ko madigiti kadwa tayo nga mapan iti karkarayan wenno iti baybay ken gasamet digiti bisbisita nangruna ket masangbayan manen iti summer vacation palagipan ta kay manen apo nang nangruna no dati kadwa tayo nga babasit nga ubing sa pela ko mata gabayan nyo ng ronan mo dagdigos iti na sa nga baybay wenno iti karayan ma'am. Okay, sir, thank you so much. Amo ka doon kita kumikumyo karigiti nga gondaway wat pinatgan nyo dati kidomi nga makainom man da kayo tapno maimpormaran iti biyang ti publiko. Apo Police Lieutenant Jonathan Alonzo, sir. Agyaman kami met ma'am. Okay, sir, mga kabombo ni Apo Police Lieutenant Jonathan Alonzo ay iti Philippine National Police Badok.